On va passer avec l'association des mots d'Azur, le temps de s'installer hein, techniquement, et puis restez toujours avec nous. Merci Yacine. Oui, nous allons vous proposer maintenant, merci d'abord à Yvan Tetelbaum et à ce valeureux saxophoniste et au groupe qui nous a précédés pour la qualité de tout ce que nous avons entendu. Grande qualité et grande actualité. Merci Yvan. Donc les mots d'Azur, là c'est pas le château de Monsartou, c'est la grande salle et belle salle Le Minotaure. Et nous allons vous proposer une partie extrêmement dynamique où il y aura 5, voire 6. Puisque Cédric arrive, 6 poètes qui vont vous lire des petits morceaux de 2 minutes 30. J'insiste auprès de nos 6 auteurs, pas de présentation, pas de blabla, on entre directement dans la poésie, puisque le temps de parole doit être exclusivement réservé à la poésie. Ces petits morceaux de 2 minutes 30 de poésie pour chaque auteur seront espacé, je dirais, par un moment d'accordéon de Josiane Vibourel, ici présente, et que je vous demande d'applaudir. L'accordéon, tout comme le saxo, vont nous emporter et vont porter nos mots encore plus haut. Donc, je ne parle plus. Maintenant, j'appelle notre première interprète, qui est Muriel Brossé. Muriel qui va nous scander un texte et ensuite accordéon. Ensuite, ce sera Éric Dubois, Cédric Jacob, Marie Gué, Patrice Alzina puis moi. Et pour des morceaux très courts, entrecoupés de l'accordéon. Et nous finirons, je tenais à le dire, par le ténor Nicolas de Ranty. Le grand ténor Nicolas de Ranty qui nous fait l'honneur d'être présent avec la pianiste Céline Attalaï qui vont nous conclure en beauté ce moment et nous remercions la mairie de Valoris d'avoir si bien pensé au printemps des poètes. Merci. Au printemps des poètes, bien en amont pour l'occasion, sur un thème donné, problème est lancé. Il s'agit de sortir de sa zone de confort et ainsi de s'ouvrir à tonnes de vrais efforts. Ciel donne pour les plus doués, dotés de sensibilité, un appel aux bonnes volontés. Les plus inspirés, belle invitation à l'imagination, la libre expression, appel à la motivation, l'exactitude de solitude, celle de la concentration. Bel appel à l'aventure de l'écriture, où l'on s'en mêle dans nos ratures, friture de l'esprit sans répit. Tel des heures de cogitation, pour miel d'ardeur en ébullition, jusqu'à délivrance finale. Preuve des pensées raffinées, couchées sur du papier inédite, naissance spéciale d'œuvres créées, travaillées, pour être présentées, partagées et dites. Et voilà l'instant de grâce en finalité. Sommes là, à présent, place à l'oralité. Événement fédérateur, s'entendre, nous rassemblant pour du bonheur à prendre. Maintenant le lieu s'y prête, que sur le champ l'on s'apprête. Être sous les feux de la rampe, apparaître, le jeu se tente. Oui, au printemps des poètes, la vie, on l'entend, la fête. Poésies et amateurs, odes sont mises à l'honneur. Comme les grands fameux poètes, on les apprend, puis les répète, et les défend, les interprète. Même si trac et de rigueur, on s'aime en vrac et avec cœur. Jouer de la rime ou du vers au choix, mais apporter sa sublime pierre, joie. Même quand trac et de rigueur, découverte de divers univers nous est proposée, herbe verte près de ces pierres, où l'on peut s'évader. Danse de nos intérieurs s'effectue en silence, car douce connivence avec auteur mise à nu.
dans ses coudes de ses ritournelles de pensée au ciel d'éternité, il se flaire atmosphère des flonflons du bon ton, accompagné de ses métaphores éthérées, que l'on goûte aux belles envolées, pour passerelles d'humanité, de ces magiques joyaux, la musique des mots. Dans farandole, si essentielle de nos sages créativités, banderole universelle, sans carnage, de fraternité. Il existe un autre Éric Dubois qui est poète. Donc mon nom de plume, c'est Ericiel. En premier, ce sera un texte d'un poète ukrainien, Yuri Zadvaski, traduit par Marilyn Bertolucci. Bizarre comme les sentiments dépendent de la tension artérielle. L'électricité dans mon corps m'empêche de rester sur place. Et malgré tout, je m'efforce de ne pas bouger. Mes doigts courent nerveusement sur le clavier, puis les vers inégaux deviennent des rêves diurnes. Des textos me pourchassent. Je n'ai pas envie de me taire, mais je n'ai rien à te dire. Le temps est révolu. Aucune pilule ne peut le ramener. Reste seulement une désagréable fatigue quand ce temps est passé. La nuit est le rêve troublant dont on ne peut se souvenir. Il me semble que je suis heureux, je sens la chaleur de ta présence et tes doigts si proches. Oh, ces jours sans racines comme mes poèmes m'emplissent d'alcool. Aujourd'hui, toute la journée est un matin, une brume froide, ces gouttelettes en suspension, l'espace vide de l'automne. Il me semble que je suis heureux à côté de toi. Jamais je ne me suis senti aussi confiant et calme. J'hésite si tout va bien. Cependant, quand ces jours seront passés, je m'en souviendrai comme des jours les meilleurs. Ferme les yeux et détends-toi. Tu le sens? C'est l'automne et sa mélancolie sur nous. Juste moi et ma crise intermittente. Deuxième texte est de moi. Je voudrais construire un pays d'amour où tout serait doux et fou. Je voudrais bâtir la paix pour toujours et qu'à chaque instant on ait de l'humour. Toi qui m'écoutes, ne reste pas sourd et donne ton cœur à ceux qui t'entourent. Réchauffe tes yeux et tends tes doigts gourds à la chaleur du grand feu de l'amour. Il suffirait que l'on sourisse pourtant à celui qui cherche en nous le printemps. Il suffirait de tendre les mains à temps vers ceux que la haine noire tient tant. Toi qui m'écoutes, ne reste pas sourd et donne tes yeux à ceux qui t'entourent. Réchauffe ton cœur et tends tes doigts gourds à la chaleur du grand feu de l'amour. Je voudrais construire un pays d'amour où l'on donnerait sans idée de retour. Je voudrais bâtir la paix pour toujours et qu'on aime l'ennemi sans détour. Toi qui m'écoutes, ne reste pas sourd et donne tes mains à ceux qui t'entourent. Réchauffe tes yeux et tends ton cœur gourd à la chaleur du grand feu de l'amour. Il suffirait que l'on ouvre son cœur à celui qui de solitude pleure. Il suffirait que l'on prenne la peur de celui qui, blessé sous les coups, meurt. Toi qui m'écoutes, ne reste pas sourd et donne ta vie à ceux qui t'entourent. Réchauffe leur cœur et tends leur doigt gourd à la chaleur du feu de ton amour. Thank you.
des sonnets. L'abeille. Souvent je sens vibrer ses délicates ailes alentour de mon corps en large mouvement. Sa présence éténue et comment clairement saisir à son moment, fixé dans mes prunelles, l'ange frais les secrets butinant ses margelles, visitant chaque fleur ainsi qu'un firmament, lorsque l'aube frémit, se penche innocemment. Voilà que je ne peux, imitation mortelle. De l'abeille auras-tu sûrement hérité le bruissement léger tant que la royauté, sa patience ouvrière et son envol fugace, et ce dard enfielé de mielleux amours, ton regard à l'impact douloureux et tenace, auquel j'ai dû goûter dans ses nombreux détours. Vénus, la planète Vénus. Obligé de t'aimer du plus profond silence, si c'est comme je veux, mes mots ne mentent pas. L'attente planétaire au solaire trépas, mais douce, autant que l'est ta voix muette intense. Au reflet du couchant, dans ta blanche apparence de papillon salin qui vole sur mes pas, tu donnes tes rayons aux vaporeux appâts, coquillages orageuses aux nuages leur chance. Toi, bel astre des soirs, d'autrefois des matins, connais-tu les bergers maladroits et mutins, errant toute la nuit pour te chercher encore? Tu préfères décrire en souterraine carte, autour de ton amant l'ellipse au foyer d'or, toi, plus brillante encore lorsque tu t'en écartes. L'éponge. Cendrillon des repas est toujours évincé. Je suis alvéolé sur toute ma hauteur, imbibé d'un savon qui me souille à toute heure. On a beau me laver, me presser, me rincer, c'est pour mettre toujours ma gueule dans l'évier, m'écraser sur la table et sans plus de douceur, me livrer au bouillon de plus infâme odeur, au creux de la poubelle ou d'un autre vivier. Je pleure volontiers les larmes qu'on m'arrache, mais au fond je suis sec, marqué de grasses taches. Finirai-je alcoolique au beau milieu des miettes? On a besoin de moi pour verres et assiettes, mais boire le poison, m'absorber de mensonges, cette fois c'en est trop, là je jette l'éponge. Et des flaques, de l'eau qui rend propre et qui rend beau, des lys de sa voix et de la douceur de l'eau. Je plongeais dans un univers vert et blanc, ma main flottait dans un champ de coton et mes yeux s'ouvraient dans le vert de la mer. Petite, j'aimais le contact de la pierre, la douce froideur de son univers. Je lui racontais mes secrets et mes rêves. Pierre de jet, pierre des doutes, pierre à fendre, pierre d'histoire, pierre d'angle aux courbures du temps, qui passe et repasse inexorablement. Derrière la vitre, le ciel est lourd de nuages gris. Je colle mon nez dessus pour apercevoir un rayon de lumière. Tout commence avec la lumière et l'ombre. Les arbres en bourgeon attendent. Ils savent que le soleil viendra. Le pin prudent ne s'est pas déshabillé pendant l'hiver. Mes yeux sont attirés par une mésange bleue, occupée à rassasier sa nichée piaillante. Le fourmillement du printemps s'installe autour d'une table d'invités. Derrière la vitre, il y a toi qui me regarde et me transperce. Ma douleur s'expose. Ma peau est la mémoire de ce chemin. Mon sang irrigue la clairière. Il suit le tunnel de ma nuit.
Mes fenêtres fermées se sont ouvertes. Je m'endors enroulée à la lisière de mes jours, dans une rue fendue entre l'ombre et la lumière. Derrière la vitre, quand la nuit reviendra, j'ouvrirai les yeux sur le ruissellement de leur regard gris. Le bruit s'en va de mon verger d'antan. J'appuie mon nez gelé sur la vitre des illusions, prête à m'endormir dans les transparences d'un autre. Passent les jours sur la vitre ternie. L'attente de la lumière est au bout du tunnel. Je m'endors dans la nuit tranquille sur les vagues de l'autre en sommeil. Et un dernier tout petit texte. Je te dirai la rivière des mots que je n'ai jamais écoutée. Je te dirai cette lumière, ce cri qui ne sort jamais de ma calotte glaciaire. Je te dirai l'envers des mots piqués au fond de moi comme autant d'épées mordantes. Je te dirai alors que tu ne comprends rien. Rien aux mots, rien aux mots, rien à moi, qui enfermé depuis si longtemps t'attend. Je te dirai, mon âme, que tu es puissante et que toi seul console puisque tu habites au fond de mes entrailles. Je te redirai ce que tu connais. Derrière chaque mot se trouve une création, une émergence de la vie. Comment puis-je te convaincre de redessiner cette arborescence, cette émergence, cette dominance que les mots et mots ont sur moi? Je te dirai alors mon sens, mes sensations surgies du plus profond, de ce magma qui réchauffe mon âme. Alors à ce moment-là, je te contredirai. Autre mot, autre style. C'était un arbre de garrigue, un figuier au tronc vigoureux, les pieds dans la rocaille aride, la ramure levée aux cieux. Isolé sur la pente austère d'un bien désertique vallon, il paradait face à la mer pour les cigales et les grillons. Mais au fond de l'âme sylvestre, un profond sentiment couvait de sa morne inutilité au sein du naturel orchestre. Tout à l'aune de son ennui, il pensait ne servir à rien, car nulle sente ni chemin n'amenait quiconque vers lui. Il aurait aimé que ses branches supportent des luttes d'enfants. Il aurait voulu qu'à son ombre viennent dormir les amoureux, mais ni vacances, ni dimanche n'envoyait de mon brillant, nulle idylle qu'à la nuit sombre il eût protégé des fâcheux. Et même ses figues gonflées éclataient à terre comme crêpes, les généreux sucs de l'été réduits à engraisser les guêpes. Un jour, à l'aube de l'automne, quand les souffles des aquilons remplaçaient les derniers zéphyrs, faisant se lever sur la mer les prémices d'une colère, on vit le ciel pur s'assombrir au vol, devant le soleil blond, de nuées fluides et vagabondes, nuages d'oiseaux de passage, des peuplades de migrateurs fuyant les nordiques froideurs vers l'île d'hivernage. S'échappant du groupe assemblé, une tache s'en vint grossir, jusqu'à se poser sur l'arbre, le faisant frémir. C'était une souffrante oiselle, épuisée, manquant de courage, pauvre et étique tourterelle, pour poursuivre son long voyage. L'oiseau faisant danser ses plumes et l'arbre agitant son feuillage, il put s'établir un langage entre eux, du moins, je le présume.
La bête demandant asile pour le gîte et pour le couvert, le figuier, heureux d'être utile, logea le visiteur au fer. Il le protégea de son ombre, le nourrit de ses fruits gorgés, tant et si bien que sans encombre, l'animal put se reposer. Puis, un jour de vent favorable, l'oiseau guéri prend son envol, et pour apporter son obole à l'écho de son hôte aimable, emporte à l'abri de ses ailes quelques graines de fruits collés, promettant de les secouer au-dessus des terres nouvelles. Voilà pourquoi, depuis ce jour, de l'autre côté de la mer, on rencontre au milieu des pierres des figuiers, servant à leur tour d'asile aux êtres alentours. Croyez-moi si vous le voulez, dans la mosaïque du monde, aucun fragment n'est inutile et le puzzle n'est pas complet à la fin de la construction s'il manque une pièce futile. Petit texte très court. Esprit qui reçoit le souffle du sourire des beaux jours, combien de poèmes écrits, espoir oublié, que je croyais perdu. Il gèle à pierre fendre de bleu, le ciel est devenu cendre. Sur les greniers du temps frappe la pluie ample, généreuse, la montagne est noire. Les étoiles préparent le lendemain. Un ver de crépuscule aide à comprendre le vaste monde. Reviens croiser mes doutes dans la vallée des masques. Ah, ce ravissement des femmes qui nous fait croire à l'avril en automne. Il me faudra toujours ce feu qui s'embrase. Certains soirs, dans une éclipse crépusculaire, je me vois traverser le corridor du temps pour atteindre, dans la douceur retrouvée, vos cœurs bordés de larmes. Les mots s'entrelacent, endorment ma tristesse, le temps souvent s'allonge et l'écho de cris rend le jour nocturne, profondeur du soir. Sous un ciel gris s'est allongé le jour. Les courses multiples et brèves se sont tues. Le trésor est dans la ténèbre qui attend au bout de l'horizon. Gifle de mélancolie et parlement des choses. Le soir, crevé d'or, se tourne vers l'infini, chemin vers l'eau, en plein désert. Et enfin, la lumière est plus ancienne que l'amour. L'ombre de ton oubli s'estompe à l'horizon. Venus du vaste monde, les tisseurs de lumière approchent. Alors, une voix d'outre-ciel libère les chagrins muets. Regardez la flamme, j'ai mis les voiles. Partout je vois misère, j'entends colère, drame. Sous le vent, parfois guerre, dans son horrible trame. Avant que mon cœur crame, je fais tout pour garder la flamme. J'écris, je crée, pas sur des gammes, loin du monde qui rame. Un univers où nul n'est rien n'est infâme. Je fais appel à votre sensibilité, messieurs, dames, camouflée, frêle,
ne pèse pas 20 grammes. Je voudrais simplement partager ce qui nourrit mon âme, car il ne vaut pas le coup d'être trop humble poussière. J'avais pris tant de râteaux que j'ai mis les voiles, mais j'avais accroché mon radeau aux étoiles, espérant qu'une d'entre elles, plus attentive que ses sœurs, entende sans lacune mes appels, soit réceptive à mes malheurs. Pour que beaucoup dans le bien je puisse me parfaire, je dois avant tout au loin les hisser pour lui plaire. Je laisse se dessiner mes rêves inouïs de bonheur sur la grande toile du temps au bout d'éternité, en retour dans l'amour. En princesse gâtée, ma sève réjouit de l'intérieur, prend de son étoile sa sérénité. Alors du coup, longé d'une liesse sans frontières, en sort mon bateau doré à sa proue, qui laisse tout derrière. Ne le cherchons pas ailleurs. Le bonheur était là, tout près de moi. Il a frappé à ma porte à la saison des feuilles mortes. Il était la vie, ma souris, je l'ai pris. Il était doux, léger, fou, il virevoltait, chaud comme un premier jour d'été, éclatant de ses rayons de soleil, me faisant découvrir ses merveilles. Brûlant, je l'ai consumé, et je chantais, dansais la ritournelle. Il savait, comme par enchantement, en un seul instant, me rendre forte et belle. Les goûter, il était sucré. Il avait ce bon goût de miel dont raffolent les enfants. Fut folle bien souvent, il s'était enfui tel un vent, me laissant mine défaite, était finie la fête. Mais quand ma route j'ai suivi, sans aucun doute me suis dit, casse-tête que nenni, il est parti tant pis, je m'apprête, le poursuis, ainsi sera ma vie. Que m'importe après tout si le suivant n'est pas à ma porte, que je le trouve, voilà tout, à moi de faire en sorte de le garder plus longtemps, c'est le principal. Beaucoup de dérangements pour moindre mal. Mûri, j'ai appris que partout où l'on se trouve, si sans verrou, partout on le découvre. L'effet du bonheur, sa joie, est à toute heure en soi. Pour nous tous, le temps passe si vite. Voilà une incontournable donnée. Nos courses en avant, nos mérites jusqu'à l'inéluctable finalité. Or, comme par évidence, quand l'on suit notre étoile, en trésor et chance immense, le vrai de la vie se dévoile. Là, on peut laisser trace, car l'on est à sa place. Avant, demande l'enfant, qu'y aura-t-il après la suite de tous les temps? Bien avant les étoiles, avant les galaxies, avant tous les trous noirs et les pulsars aussi, avant que les atomes ne filent dans l'espace, que la lumière véloce fixe le temps qui passe, quand il n'y avait personne pour pouvoir l'habiter, quand tout était silence et singularité. Il n'y avait rien. Comment peut-on de rien construire un être humain? Comment peut-on créer l'amour entre tes mains? On ne peut tout savoir, et l'amour et la mort, la naissance des étoiles, leur parcours et leur sort. Il te faudra du temps, et surtout de l'effort, pour en savoir un peu, et prendre ton essor. Que savent les savants sur le grand univers? Finira-t-il un jour? Ou bien est-il ouvert? Enfant, quelle question! Pourquoi es-tu ému? Tu as le temps encore d'interroger les nus. Mais il te faut savoir que de ton point de vue, après toi, il n'y a rien. Et avant, rien ne fut. Tête de train, j'ai le train en tête et je tête le train. Train, train en tête, en tétant. TR, tête de train. Titre en tête de une en train de téter. Triage, tête de train. Pourquoi traîne le train? IN, queue de train. Le wagon de queue traîne. Le train se mord la queue et fait la tête à queue en reculant. Dernier appel pour le train, pour Mars, les voyageurs dans la Lune, en tête. Voie 9¾, s'il vous plaît, attention au départ! Et maintenant, quelques haïkus et un tanka. Nuit en forêt, phare d'une voiture,
biche qui fuit. Maison en ruine, dans un coin bien caché, un nid d'oiseaux. Soleil à l'est, soleil à l'ouest, un jour passé. Vent et pluie, feuilles qui tombent, forêt de vermeil. Nuages et vents, une escadrille de plumes vole vers le sud. Sur un brin d'herbe, une goutte de pluie, éclat du diamant. Dehors le froid, dans la maison le feu, chat sur les genoux. Sous la couette bien blottie, une chatte sur la tête et deux chats aux pieds. Sur l'eau calme, une feuille se pose, caresse sur l'onde. Et le tanka. Orion s'étire à l'horizon, les trois rois en procession, nuit sans lune. Ô beauté profonde, silence infini. Dans un registre cosmique, ode à l'astronomie et à l'amour, féerie. J'aimerais te compter, mon adorable fée, sous des cieux découverts, sur la colline nue, dans sa douce fraîcheur à jamais inconnue, l'angoissante splendeur de la sphère étoilée. Je voudrais te plonger dans l'onde de Morphée et réveiller ton cœur à l'aurore ingénue, dispersé en un sable à la voix continue dans le chant scintillant de la grande lactée. Admire la beauté, sans fin ni trêve, admire ton chaste reflet d'or au miroir d'Uranie, où puise la constante et l'humaine manie pour dire au son fantasme en la vie et m'inspire. Mais laissons de côté dans leur ronde incessante le soleil de la ruche et l'abeille planète, ou si ce n'est parfois une muse comète, pour nous laisser glisser dans la nuit caressante, où des astres d'argent plusieurs fois millénaires ont tissé leurs dessins sur différentes trames, en douce rêverie et comme au fil des rames qui viennent troubler l'eau des orbites lunaires. C'est l'Olympe azuré des étoiles profondes, le domaine des dieux et des âmes livides, de frontières assurées en d'incroyables vides, à jamais éloignées de nos plus grandes sondes. Commençons ce voyage au céleste rivage, au seuil de cette nuit flotte un vaste navire, Andrille ciselant à sa proie qui vire et soignant l'océan blessé par son passage. Puis, tout soudainement, les voiles enchantées vont gonfler sous l'effet d'une brise de rêve, chuchoter ardemment la cavatine brève, rarissimes instants aux rames ranimées. C'est le lourd télescope en grâce naturelle, dardant son œil de verre insensible et magique, à jamais attaché pour toute astrophysique à l'onde lumineuse ou gravitationnelle. Les exploits de Persée aux médusants mirages, qui sauront, infusant par leur lutte brûlante, dissiper tes beaux yeux en étoiles filantes, double amas de désirs et pétis en nuages. Ah, si j'avais du chat la souplesse certaine, j'attraperais ton cœur à la grâce féline, non pour faire un accroc de ma griffe opaline, mais pour le dévider en pelote de laine. Astres de la nature, et splendides célestes, supernovae sans fin, superbes prophéties, flambeaux incorrompus aux mornes galaxies, tes yeux sonnent le glas des profondeurs célestes. Permets que je te donne un sacre fait d'étoiles, cette double couronne australe et boréale, dont tu n'abuseras, pharaon idéal, que pour mieux propager la magie en tes voiles. Et régner par l'amour, sans fléau ni balance, sans autre règle d'or que celle de ton âme, sur tes sujets aimants. Ô reine et douce dame, sommeillant en secret dans un rêve d'enfance, pour faire incendier en la fournaise amère mon tendre sentiment, profond comme limpide, appelant de ses voeux un linceul insipide après que ton oreille aperçut l'éphémère. Je vais te réveiller à l'aube désolée,
car je n'ai plus assez au cosmos qui m'inspire d'étoiles en réserve afin de te le dire. J'aimerais te conter mon adorable fée. L'envers des mots. L'envers des mots piqués dans l'ombre, dans l'arbre et dans les fleurs de l'âme. Chemin inachevé de l'œuf. Envers ces mots oubliés, depuis ce cachot humide et suintant à l'encre de mes larmes. Oui, je l'ai perdu la trace. La noirceur du trou qui se vide inexorablement par le fond. J'attends la route et le bitume de mes souvenirs. Sourire perdu dans la brume du jour. Ma bouche s'empourpre et se mue d'une cape de silence. J'entends courir le vent sous l'ombre de la terre. Trou béant, profond et puissant. J'habite ton univers à l'abri du soleil. Chaque chose à sa place. Chaque jour semblable. Je sais que ma force habite en son abîme. Je reconnais tous les recoins qui me tiennent debout. J'habite un univers sensuel, peuplé par la poussière de tes rêves. Folies émiettées dans mon antre, débris jonchés sur le sol de ma demeure. Grenier occupé par nos jeux d'enfants, mémoire inaltérée d'un passé révolu. Le temps s'arrête au milieu de la poutre qui sépare. Je regarde le miroir empoussiéré, reflet de mon visage défiguré, par l'espace acharné qui défile. T'es-tu arrêté au creux de mes blessures? J'habite dans tes cheveux gris, prisonnière de leurs branches, chaleur de ta couche sur mon âme, cachette de nos jeux interdits. La laideur de l'écoulement des jours ne m'arrachera jamais le creux de ton épaule. Défi de notre courte vie, chaque jour réinventé. Je vous donne le dernier qui est très court. Nu, ému, ton silence me danse. Je m'éblouis sur ton corps. Ta parole me berce. Jusqu'à la déraison, explore ton vaste horizon, jusqu'à mourir de plaisir. Scande ton cri, rien ne s'enfuit, je repose, m'expose, ému, mu. Des flaques quand il pleuvait, ou pataugeait des bouts de choux en bottes de caoutchouc. Dans ma rue, il y avait des vitrines astiquées où venaient se refléter les rayons du soleil d'été. Dans ma rue, il y avait, aux terrasses détroquées, des vieux tapant la belote, loin de leurs femmes bigotes. Dans ma rue, il y avait des caniveaux inondés par des cantonniers armés de bruyères emballées. Dans ma rue, il y avait des porches où s'abritaient des genoux énamourés goûtant leur premier baiser. Dans ma rue, il y avait des parfums qui s'échappaient de pain frais, de café chaud et du gasoil des autos. Dans ma rue, il y avait un marchand de quatre saisons
aux longs étals rubicons chargés des fruits du marché. Dans ma rue, il y avait des moineaux ébouriffés, des chiens errants qui crottaient et des greffiers mal fourrés. Dans ma rue, il y avait des bourgeois endimanchés, croisant des femmes voilées et des bougous bariolés. Dans ma rue, il y avait un miséreux qui mendiait dans une boîte en fer blanc l'aumône de quelque argent. Dans ma rue, il y avait des airs de violentes cicanes, mêlés à l'ire exaltée de klaxons mégalomanes. Dans ma rue, il y avait mon âme qui te cherchait, ma pauvre âme abandonnée sur le bord de la chaussée. Encore sept strophes et nous retrouvons Nicolas Deranty, ténor, et Céline Atalaï. L'été est venu comme un signe dans la nuit. Moi, l'intranquille, j'ai scruté l'ombre des grands fauves à la recherche du murmure de l'âme, ce cristal noir dans le territoire de ma mémoire. Les sanglots de l'aigle, seule la rivière s'en souviendra. Je veux quitter l'hiver des villes. La joie profonde ne sourit pas. Je préfère souffrir que de ne pas aimer. Voici l'aube claire. J'écoute les gouttes de silence. La terre est en sève. Toi, tu as toute mon âme grise aux confins des miradors gris or, verte sur la fin des jours de hâte, la mer et les rades. Je passe près de ta tendresse, lève les yeux, baisse le cœur, viens avec ta chaude lassitude, ton indicible longueur, heure sans contour ni labeur, sur le reste de ma solitude. Et le dernier, le fond des mers toujours est calme, et quand la tempête peuple la terre, je me repose dans une épave immobile, autrefois splendide, où tes yeux étaient un incendie à l'horizon, un désir, un frisson de cristal noir englouti en eau profonde. Céline Atalaï pour quatre morceaux, je crois bien.
commencer par un air d'opéra de Ambroise Thomas, Hamlet. Où vint d'ici la tristesse? Action.
Figaro! Son quoi? Hey!
te fortunate, fortunate, fortuna del mager. Bravo Figaro, bravo bravissimo, bravo Figaro, bravo bravo. A te fortunate, fortunate, fortuna del mager. Sono il fotato della città. Ces quatre morceaux qui resteront. Merci à tous les deux. Je voulais simplement que vous reteniez une seule date, puisque les Mots d'Azur continuent et nous aurons rendez-vous le vendredi 6 mai à 19h au château de Moinsartou, où nous recevrons le poète Yves Misericordia avec un musicien, avec une scène ouverte de 1 quart d'heure 20 minutes et ensuite avec une soprano. Voilà ce que j'ai à vous proposer en vous remerciant. En remerciant encore Yacine et la mairie de Valoris de nous avoir offert ce moment de grâce. Merci. Merci beaucoup, merci à tous. Merci pour cette belle séquence. Merci à l'association des Mots d'Azur. Encore une fois de plus, qui a été un programme qui a été remporté par Pierre-Jean Blasi. Donc j'espère que vous avez pu voyager un petit peu. Oui. Voilà. Même si on n'était pas nombreux, mais pour moi, c'est comme si on était. Ben voilà, je vous remercie à tous. Et puis le printemps des poètes continue demain encore. On a une performance musicale, dansée, avec des déclamations poétiques aussi, avec des associations qui sont du territoire aussi, et puis œuvres aussi, tout autour de la poésie. Donc je vous remercie encore une fois de plus. Merci aux musiciens, merci à vous. Merci beaucoup, merci. À très bientôt.
très bientôt, à très merci vite. Merci. Largo, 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 largo